الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي. الحديث، رواه البخاري. Mor tamam Rohingya koum, hósusan ulamaye keram ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Moloi Mustak, aijja 1 tarík Septembor 2024, roibare kessú hotá loiyaré onor muúntu házir óiyi. Mor báiyain ól, ehónor zomanar mazé dour solér, ibá óiye dé fítinar dour. Musolmanor sairó torfóttun fítinar hámlar mazé dinor honó cúba fítinar fásadottú mahfús nái. Allah taala Rosul sallallahu alaihi wasallame maná goijjé dé beci issá háram ciz ól hálal loiyaré bodoli zargói, nazayez jayez loiyaré bodoli zargói, cút ricuwot ar zulúm am ói zargói. Musolmanor fuainde gair koumor dhoilla bodhoilla torika ókkol ektiyar gorér, ziínor zoriya izzotor malik accíl dé musolman ól beizzotir gulam boni zargói. Sáhaba keram roziyallahu taala anhum ajmainor zomanar mazé musolmane izzot hásil goijjé Islam loiyaré. Hozrot Umor roziyallahu taala anhu formadde, añára hodún zolil koum accílam, أعزنالله بالإسلام, Allah taala añáráre Islam loiyaré izzot diyé. Ítara Islamor tokazaré fura goijjé, Islamor hókoré ada goijjé, Islame zeddúr kurbani saá, héddúr kurbani diyé. Duniyair koum ókkolor uottún Allah taala taráre izzot diyé. Lekin añára Islamor tokazaré fura nogorír, Islamor hókoré ada nogorír, ziínor zoriya Allah taala Islamor bútore amanot raikké dé toókot, kimot, izzot, iínottún añára marum ói zargói. Manúic ókkole duniyair izzot hásil goríbolla muktalef rasta ókkol ektiyar gorér. Ruáingga koumor bútottu kessú maincé buzédde Arkánor izzot Mogor átot, tará Mog loiyaré dusti gorér. Ze Moge Arkanottú Ruáinggare hótom goríbolla buliyaré lamba muddot óite kucíc gorát asé. Hítarattún izzot faibo buliyaré héen honótte de asé acá goré dé óite gile ói faribó né? Ek cáire formadde, میر کیا سادہ ہے بیمار ہوئے جس کے سبب، اسی عطار کے لڑکا سے دوا لیتے ہیں۔ Ze jadugore mari félaibolla buli jadu goijjé, hé jadugoror fuattú dawai loile biyaram honótte bála ói faribó né? Allah taala taráre buzíbolla buli hedayet douk. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, المرء مع من أحب. Yáni ze zar loiyaré dusti goré, kiyamotor din híte hítar dustor fúañti óibo. Muúmen loi dusti goille muúmenor fúañti óibo, kafer loi dusti goille kaferor fúañti óibo. Allah taala añára beggúnoré kaferor dustittún hefazot faibálla buliyaré toufik douk, Allahumma amin. Ó mor ulama báiyain ól, onorá nobir naeb, onorá ummotor negeran, onorá Allaré dhooro, Allar sámne házir ówa foribó dé híanoré yad goró. Duniyar cúñço cúñço mofadalla buliyaré hókoré zahér gorónottu zubanoré bondo raikkó. Allah taalar gozob adde laánotor mustahikonottu onorá baso. Onorá elómor hókoré ada goró, ummotor zimmadarire onorá fura goró, ar yíano zani rakó. Hádisor rucnir mazé hotá yían nozor aiyér, ke mustakbele koribor mazé Islamor bulbala ói zaibogói, fura duniyair mazé Islam galeb ói zaibogói. Hotá yíanor ulamaye robbani ókkole beci bála gorí nizor elmi bosarot ar barik binir mal tará dekér. Étolla thaimor mazé imanoré hefazot gorí, taguti jomatóttu basi, ar duniyar tora botora fitna ókkolottu basi, Allah subhanahu wa taalar loi taallukoré mozbutottú mozbut gorí, hók jomatoré sinno goríbar kucíc goró. Ar hotá yíano monot rakó, Allah taalar nobir hádis mutabek hók jomator adot beci hom óibo. Ar manúic ókkol hók jomatóttu nili nili batel ar dojjali gurubor tora botora cokolor mazé ziín niki kaim óibo, híinoré ektiyar goríbo. Wokto íba dhoóñr boro emtihanor góri óibo. Hé thaimor mazé ziín niki imandar tákibo, tará hókor uore kaim tákibo, ziín niki munafek tákibo, tará ahale hók loiyaré razi noóibo. Dhoilla bodhoilla batel guruf ókkol tákibo dé, híinor sáte tará cámil ói zaibogói. Ar tará yíanor dawa goríbo dé, Ki añára yó goróri. Zendilla Hozorot Ali roziyallahu taala anhur mochúr mokula asé, "الباطل دائما يقول نحن على الحق." Hatta ki Imam Mahadi alaihissalatu wassalam zibá zahir óibar zomana korib aiccé de yíanoré duniyar hálate elan gorér. Híbar jomator mazé yó Islami cokol surot loiyaré beci ala ala elóm wala ókkol cámil ói zaibói goi. Yar fore zaiyaré ze tará munafek tákibo, tará kulke kul jomaatottú dáiyaré Dojjalor gurúfor mazé tará dahél ói zaibói goi. Yáni Imam Mahadi alaihissalatu wassalamor jomaatottún woktan fa woktan e munafek ókkol zoitti zoitti tin borator dui borat zori zaibói goi. Baki ek borat mumin zin Imam Mahadi alaihissalatu wassalamor sáñte kaim táibo, hítara beci sófi toki mumin óibo. Ar Allah taalattún taráre, ar Allah taalaye taráre azimuccán fota nosib goríbo. Ar fura duniyair mazé Islam galib ói zaibói goi. Etolla buliyaré ulamaye keram báiyain ól, onorá húciyar ói zogói, nizoré fitina ókkolottún hefazot rakó, zubanoré koul felor mutabek rakó. Hadise merajor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, añí kessú manúic ókkoloré dekkí, merajot giyé de eçé, ziínor zir baár mikká nili giyé goi, muúnttú fuñc ókkol niyolat asé, beci tarár tokolifor mazé. Añí Jibril Amin alaihissalatu wassalamottú fusár goijjí, bái Jibril Amin, iín hon manúic? Hozorot Jibril Amin alaihissalame juab diyé, bái Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iín tuáñr ummotor ó ulama ókkol, ze tarár koul fel loiyaré mutabek no. Yáni zubane hoó de ek dhoilla, tará goré de ar dhoilla. Etolla onorá akérotoré yad goró báiyain, zalemor sáñt noiddo, zalemor dofa goríbolla buli onorá hár wokto kucíc goró. Zodi nofaillé, komse kom dile óile taráre noforot goró. Allah taala beggúnoré toufik douk, Allahumma amin. Eddúr loiyaré añí boyanoré hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.